tabungno sinoro phaisok paika sini TTADC hapangni Deputy CM borong grang Onimes Deborma borok tabungno sokpaijak yang muklot itu Deborma stay sini borong grang jeng sokna Deborma bagi gajini volunteer sama koinai dakti ke bongno borom ya fanan bagi Kuktai bukuk somno loa jinai rokno resapnai musubnai rokno Tring Bisikatal 1433 ni belai hambai te cibai afaro jotoro kaham keren ungnaning thong mo program ni porobote gese program tong faro thangnai noro belai hambai te cibai mai te khatsama maro jotoro phare pal khayai sen happy dream hinu wish khal laile Happy Dream. Bela ke hambai jotono palkai khatsama hamja lai jotono tolai jadi tai bisiketalo yasa gei kaam kerkai tawna bagi nono jotono wish khayo bela ke hambai 1433 Tripura era Tring Bisiketalno Ruksawi jotono no paipile hamjak ma tai chobani chibai jeng obose ma wan chuk lainai o Tring Bisiketal lo jeng chini hamya chaya no yakarei jeng kaham lamau ma him lainai drugs rogo kupul tongbai mani chini siklaro o drugs no yakarei lama kaham romnani o bosor o Bisiketal ni simis semai tangai cini next generation mo thangani ekhaiba cini siklarok no samas ni chati tei dofani bisma hini goni jago o siklarok baina jat dofa mo thangjak nai aboni bagai jeng siklarok bo semai tangni hini nai obogo o hamya chaya no yakarei nai kaham lama himdi hini nai norok no kobomong narogo Happy Dream.